Mata upu e valu, o le apopo inga iau au na whaamaoni le atua. O poloa inga umalava u te whaia tuai ante oe i le aso nei. Ia outou tausi ia ia whaia. Ina ia outou wolai. Ma ia whaato o te leina ai outou. Ma ia outou o atu ma whaimo outou le nu una tauto ai i ofa i o outou tamaa. Ia e mana tua le ala umalava na taita ina mai ai oe i ofa lo watua ia tausanga e whaanga fulu i le vau. Ina ia na whaati ngai ina oe. Ma tofotofo ai i ante oe. E iloa ai mea o ilo loto. Pe e te tausi usi ana poloa inga pele ai. Na ia whaati ngai ina foi oe. Ma whaala ina oe. Wana whawhanga i ante oe i le manai. O le meana e leiloa. Na leiloa foi au tamaa. Ina ia na whailoa atu i ante oe. E le na o mea e ai o lai tangata. A o mea umai tu lei mai le fofonga o Yehova. E o lai tangata. Na le palau ofuna e ofu ai. O uvae foi na le fula fula i e tausanga e whanga fulu. E te ilo foi lo loto e whapeo se tangata o na o ai lo na talii. E whapea lava o na o ai o Yehova lo watua i ate oe. O le nei. Ia e tausi usi polo i ngā Yehova lo watua. Ina ia e savali o nala. Ma ia matau i ate ia. Awa o le awha o ina o Yehova lo watua i le nuu le lei. O le nuu o vai tafe, o vai puna. A toma vai te tele puna mai i vanu ma maunga. O le nuu o saito, ma karite, ma vine, ma mati, ma rimoni. O le nuu o iaile sua o olive ma le meli. O le nuu e te ai me e ai ma le leo nge lava. E te le mati vai se mea e tasi. O le nuu o ua mea na maa. O na maunga foi e te eli ai le apa me mea. A e ai, ma maa o nai. Ia e wha manu atu ai ia Yehova lo watu ono le nuu le leiwa ia avatu ai ia te oe. Ia oe. Nei ngalo ia te oe Yehova lo watua. I lo le tausi ana poloa inga. Mana wha amasinonga. Mana tu la fono. O te whai atu ai ia te oe i le aso nei. Nei e ai, ma e maona. Ma e whaia whalelelei. Ma nofo ai. E tupu telefo i lau lafu povi ma lau lafu mamoe. E whaateleina fo i au a rio ma au auro. E whaateleina fo i au mea uma. O na whaamawalunga i nai lea o lau loto. Ma e whaangalo ia Yehova lo watua. O le na au maia oe nei le nuu ai kupito. O le mea sa nofo polo ngai. O le na taitai ia te oe i le vau e tele ma le matautia. E iei ngata uongo ma akarafa. O le nuna umati foi. E le o iai se vai. Au o whaapuna ina ia le vai mo oe na i le papa ala. Na i whawhanga ia te oe i le mana i le vau. O le mea na le iloe o tama. Ina ia na whaati ngā ina oe. Ina ia na tofo foi ia te oe. E whaamanu ia te oe o na tausanga a muri. Na i e whaapea i foi lo loto. O lo malosi, ma le malosi o lo lima. O maua mai aile nei o loa. Aia e manatu ia Yehova lo watua. Awa o ia na te avatua ia te oe le malosi e maua mai ai o loa. Ina ia whaatu mauina ai e ia lana whiangainga na ia tauto ai i o tamaa. Pei ona whai i le aso nei. A whai fo ia ngalo ia te oe Yehova lo watua. Ma e muli atu ia tua ese, ma e au auna ia i lātou. Ma e ifo ia te i lātou. O te matuafa i antu ia te outou i le aso nei. E wha umatia lava outou. Wha peo nuu e wha umatia Yehova ai o outou luma. E wha pea lava outou ona wha umatia. A wau outou le mawhawhai ona wha alongo. I le si ufafongo Yehova lo outou atua.